Ambiri tamva nkhani yakumangidwa kwa mmodzi mwa ma social media influencer makamaka apa TikTok VJ Kenny, koma ambiri timamudziwa ngati mmodzi mwa ma videographer obeba ku Malawi. Koma funso ndikumati amumanga chifukwa chani? Iyeyo wamangidwa chifukwa chani? Analakwa chani? Owayo ikamatha video mukhala mutadziwa za zimenezi. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Mazulo wapa 17 November mchaka cha 2025 masamba anchezo munayamba kuyenda nkhani akumati VJ Kenny amene dzina lake lenileni ndi Kenneth Makina wamangidwa, ndipo kulembedwa nkhani pa Facebook page ambiri sikunapase chidwi anthu bwinobwino popeza anthu anali akukayikirabe poganiza kuti akhulupirira akaona nkhani m'mapeji monga Mikozi ndi ena. Tiyeni tikumbukire bwino kuti amene analemba nkhani koyamba ndi Umatha Deire. Koma funso nkumati kodi VJ Kenny ndi ndani? VJ Kenny ndi mnyamata wakundilande odziwika bwino zedi komanso otchuka pa nkhani yojambula mavidiyo awoyimba. Iyeyo anayamba kutchuka mzaka zapakati pa 2016 mpaka napano chifukwa chojambula mavidiyo apamwamba owala komanso okongola, komanso iyeyi wakhala akuwina ma awadi ochuluka pa luso lake. Komatu mchaka cha 2025 VJ Kenny anatchuka kwambiri chifukwa cha content yake pa TikTok yolangiza asikana oyendayenda opanga uhule. Content yake yotchedwa Spiritual of Life yatchuka zedi mchaka cha 2025 polangiza asikana ena oyendayenda kapena kungoti ma bad komanso ma slay queen. VJ Kenny ali ndi zaka zokwana 30 zakubadwa. Owayo ndayankhula dala zakazi ndi cholinga chakuti muziyike pa interest kwambiri chifukwa zifunikira kuti tione kusogoloko. Koma tiyeni tikumbukirenso kuti ngakhale munthu uyu ali ndi zaka zokwana 30 koma ndi osakwatira, content yake yakhala yong'alula kwambiri ma slay queen komanso ma baddies, yakhala ikudana ndi asikana ochuluka, ndipo asikana ambiri akhala ali against uthenga wa VJ Kenny poona kuti akuononga misika yawo yosakira ndalama. Nokhaso ndikhulupirira kuti mukudziwa mmene zimakhalira kuti munthu akakhala kuti ali against chinthu chako chimene chimakupezesa ndalama, well sizimatha bwino. Koma mamawa wapa 19 November 2025 pamene nthawi imakwana 8 koloko mamawa, Zodiac imene ndi nyumba yofalitsa uthenga wodziwika bwino inalengeza ku mtundu wa Amalawi kuti apolisi asimikiza zakumangidwa kwa mmodzi mwa anthu odziwika bwino ndi nkhani yojambula nyimbo komanso munthu amene amadziwika bwino m'masamba anchezo a VJ Kenny. Malingana ndi mneneri wa polisi kundilande amene ndi Chibisa Mlimbika akuti VJ Kenny amene dzina lake monga talitchulira kale monja kuti iyeyo ndi Kenneth Makina ndipo iyeyo ndi wazaka 30 watengedwa ndi apolisi pomuganizira kuti amasunga msungwana wa zaka 15 zakubadwa mokakamiza. Owayo ndayankhula mawu okuti mokakamiza. Well, nkhani ngati tikayikumbukira bwino tiona kuti tinayionaponso mmene chaka chino chimayamba nthawi ija yokhuzana ndi bandera. Mwayikumbukira ino nkhani yokhuzana ndi bandera kuti iyeyo anatenga mwana ndikupita naye kulumu nkukakhala naye kumeneko masiku ake okwana 3. Well, VJ Kenny zanchitikiranso chimodzimodzi, nkhani yake ilinso chimodzimodzi. Well, so onsewa ndi ma celebrity, onsewa ndi anthu okuti ndisaike ma similarities ambiri. Koma malingana ndi apolisi, koma motengera ndi apolisi alankhula kuti msungwanayu ndi wa zaka zokwana 15. Ndipo mneneri wa apolisi amene ndi Mlimbika wafotokoza kuti mwanayo amene wakhala akusowa kuyambira pa 15 November wapezeka pa 18 November 2025, ndipo mwanayo waulula kuti wakhala ali ku nyumba kwa VJ Kenny amene ndi bwenzi lake.
Apolisi ati mwanayu waululanso kuti wakhala ali pa ubwenzi wogonana ndi VJ Kenny kwa nthawi yayitali. Nkhaniyi yabweretsa maganizo osiyanasiyana komanso zoyankhula zosiyanasiyana pakati pa anthu, koma chachikulu anthu ali tcheru panopa kudikirira kuti nkhaniyi isongola motani ikalowa mukhoti, kuti zinthu zitha motani. Well, ambiri takhala tikumuziwa VJ Kenny uja amene wa autofocus amene anayamba kutipasira nyimbo zowala zapamwamba kuchokera kale, koma nkhani yokhuzana ndi kugonana ndi ana kapena milandu yokhuzana kugonana ndi ana achichepere kaya wazembesa kaya ndi zinthu zina zoterozo ndiye imasausa kwambiri anthu otchuka. Tikumbukire paja kuti mzaka zapakati pa 2004 mpaka na 2006 I'm not sure kuti chaka chake ndichite, koma mzaka zapakati pamenepa Thomas Ichenkhumba Chibade anamangidwaponso pa mulandu okhala ngati omwewo pamene anapanga chibwenzi ndi mwana amene amakhala kwawo kwa producer amene ankamuthandiza Thomas Ichenkhumba Chibade. Posachedwapa tinaonaponso uyu amene ndi Vandera the same nkhani kuti akupanga chibwenzi ndi mwana ndipo akusunga mwana mokakamiza. Apa zili kwa VJ Kenny kuti iyeyo amasunga mwana mokakamiza, koma mwina anthu ambiri nkumati no Samu, nkhani sikuti amasunga mwana mokakamiza, anthu chinali chibwenzi chinali line. Well, zimatero, koma kwa amene ndikhulupirira kuti munamba mwachitapo study zinthu zoterezi, apolisi chimene amamangira sikuti amamanga nkhani yakuti iweyo mwanayo ndi chibwenzi chako, ayi, kaya munthu amene munali mutakambirana, ayi. Iwo amamanga kuti wapanga chibwenzi ndi munthu amene sanakwanise zaka zokuti akhonza kupanga chisankho mwa iye yekha. Taonapo anthu akuseva masentesi ochuluka, taonapo anthu akulowa mundende nkhani zokhuzana ndi kugonana ndi ana, taonapo anthu ambiri akugwa, taonapo oyimba ambiri, koma nkhani ndi yakuti kodi VJ Kenny zimuthera motani. Apa ndikukhulupirira kuti anthu ambiri akhala akumamung'alula pa TikTok, apa anthu ambiri akhala akumamuzuzula pa TikTok, koma chimodzi mwa zinthu zimene aliyense akhonza kuchivomereza komanso kuchidziwa bwino ndi chinthu chakuti so far kumangidwa kwa VJ Kenny kwabwera pa public. Well, sindifuna kika komenti, koma ndingoyankhula kuti nkhani ndikhala ndikuyisata bwino kwambiri, ndikhala ndikumapasani update. It's your boy Sam Mavita. Tonani mu video yosadirayo. Aba ndifuna ndibudule ndiwo zagulu. Atsikana nake simukamvesi. Ayitulukiraso twina pano atsikana. Makolo tayazayang'ana na ana anu achitsikana atulukiraso njira ina sopano akauti iwo amakhala manyumba makolo ayitulukira style ina akumachi ndi izi za sports za chuluka pano zoti anthu amatuluka mama kumakajoga za sports za gym janje zimezi za athletics zizizi ayitulukiraso la atsikana pano pa atsikana amene amagona manyumba makolo awo amalawirira mama kumakathamanga chikena kuti mwamadzuka kupeza munthu uchokera kwa basi naye kothamanga ana amene ayitulukira pano ba umadikira makoloni mugone mukagona muja akumachoka manyumbamo usiku mwina atulukalo ma 12 nimakolo ambiri magona mwachangu 8 ko kumapita kale 7 ko kumapita kale ana anu ikangoti ma 9 akumakhala atuluka kale manyumbamo ndena ngasimwina munazoyemena magona zipinda zotseka amangoloka chise kuja kutuluka kupita twawo titu basi makachita zawo zosaweruzikazo akatero akumalawirira mama mwina mafolo muja azasiya akubwera ano paine kusopano tsegula pakhomo inu mwina mwangozizimuka kutere kumangoti mwana anali kothamanga panopa achitsikana akumathawa manyumba mu usiku mwangogona makolono magadiyani mwangogona anawa akumatuluka kumapita kunja kumakagona manyumba mwa azimuna kumakagona manyumba ndi azibambo atsikana ayitulukiraso style imene panopa imeneyoyo ndina ngopanga naleti makolo ananu amene amakunda zomakathamanga mamawazi nthawi nake ungodzizimuka kama 2 kama 3 muja
ukatsegula chipinda cha mwana wanu mukaone kuti ali konko kapena kulibe. Amene mwindana amene akapanga ma sports even ina anusu. Just try that. Ngati mafuna mwana wanu akule bwino, just try that. Madzuka mathumja nthena yake kangotsegula chipinda cha mwana tha ukaona ngati ali konko. You thank me later. Tsegula bwino.